So hey guys, what is up? Benning this here and welcome back to my channel. Lasi pini a-video along puthot kachetong thu long apot choro lo, kadokave aphan sitame. And pini a-video along nangtum aphan nangthan thuji and pini a-video along abang isi khoshkhabri le. And nangtum kosonsi, kopilo la background music nangtum a-YouTube video aphan background music kacho download thekthe atum do-o lang bon lapen ke kopi a-music si nangtum copyright claim kelongleji ma, mate kopi a-background music si nangtum copyright claim kelongleji ma, pini a-video along nangthan ponpo la, to tangte apor baves pen video le start rong lonang. And isi abang ke kadokave aphan ta choningrilo, copyright claim kelongle a-music nangtum, kopilo kelongle a-music nangtum methang le bonai tame labang neli next video along thanpe. To tangte pini a-video abang ke kosonsi nangtum, kopilo ho, without any copyright claim background music kopi a-music si ke-use nangji ma nangthan ponpo. Simply nangtum, kopilo YouTube open non. YouTube open non, anke nangtum search non NCS Music. Ya, NCS Music pu search detlo te jo. Nangtum dak, nangtum along interface lason lo jo, dak no copyright claim. Kopilo. Neke a-channel men ta lang langle hede. And lason, laso a-music nang la NCS a-music anke nangtum download tame nangtum aphan recommended lo, nangtum download me and copyright claim longlelo. Lasi nangtum jongsi background music aphan searching nangtum thekthedetlo kopi a-music ta nangtum, kopilo copyright claim kelongle pu ne nangtum chinine pute pini a-video along nangthanlo, mane neli nang recommend lo. NCS Music ke nangtum video along la background music sitame nangtum copyright claim longlelo, lasi nangtum NCS Music abang ke nangtum a-YouTube video along aphan background music aphan melo, lasi nangtum labang le download lo, download non. And isi abang ke kadokave aphan ta choningrilo. And jongsi la NCS a-music a-channel sitame subscribe dunde lang pute subscribe dun non and bell icon press non, all along bi non, lapen neli la non kelang bom channel aphan ta nangtum jongsi subscribe kelang pute subscribe non, bell icon press non, all along bi non, atheke neli ke-posting a-new video a-notification nanglitum along nangkeleji aphan and kadokave langle aphrang nangli kelang dun longji aphan. And so guys, nangtum adhek atum ke matha thailo. Neli la YouTube pen ke, dak pen ma ke download no, kosonsi neli laso music download po. Nangtum aphan nangthanlo. VMate along nangtum search NCS Music pute, nangtum NCS music anke vang lapo, anke nangtum VMate pen ke download thek thaipo. So, lason lo. To, tangte guys, pini a-video abang ke la-an avelo. A-video jongsi langmesen pulo pute like pi kang, share non. Laso a-video aphan, laso a-video sitame share nang, nangli jirpi jirpo atum aphan and channel aphan nangsi subscribe kelang pute subscribe non and video aphan like pi kang non. So, and pini a-video abang ke la-an avelo. Next a-video kopi a-topic pensi van nangji ma comment along than non. And neli la, neli my, kopilo my own, kopilo neli background music nangtum jongsi chinine lang pute neli nangthanpo, sitame comment along nangthan non neli, kopilo neli background music nangtum chini ingtung ma, chini ingtungte ma, comment abang ke nangthan beng non. Okay, to tangte chetong thu lonang next akimi a-video along, tap dak le, bye.